Anggo na porlu sonari, boha do? Boha do pasaehonon jo fisik on? Sedangkan fisik so selesai dope. Daong anggia. Ai tangga mulai sian dalan ingkon baenonta do dope sahat tu ginjang i. Ah, parpudi amang goya. Berarti ndang selesai goarna. Kan i do nuaeng, holan tangga ni aha i dope nuaeng i. Pinomat tangga i ingkon baenonta do sahat tu sian on. Molo songon na marpandapot. Olo, alai molo sahat tu sian on, nga sikas paling, nga so aspal i muse, aspalonta muse. Anggo songon au marpingkiran, songon on do. Tumagon ma pesta i ditangguhkan jo leleng. Asal ma jo une jo di lapangan. Unang dok apala songon i. Anggo pandok ni parhuta songon i do. Sedangkan on nuaeng nga susah tapingkiri. Pintor tarhona, i do hubege ungut-ungut sian an. Pintor tarhona tarangrangi sahat tu paradaton, anggo na mangarangrangi paradaton i nuaeng so na pala maol i. Anggo dung Pikiranmu do angka na tua-tua da bo. Unang holan hita, ai godang do angka na naeng laho dope ah. Ingkon jolo sahat ma idaonna. Apa do? Anggo masalah tangga i nuaeng angka aksesoris nama i. Fisik nga selesai do pelataran ate, Pak Elpa. Selesai dope fisik nama aha do nuaeng. Aksesoris nama i, anggia. Holan kami kia bang nga. Nga era isi jo i. Oke lah, selesai bahasa sahat tusi. Olo. Sonari hepeng ma tahatai, anggo na porlu tugas ni panitia sonari, papungu hepeng sebanyak-banyaknya. I do da. I do tugas ni panitia na porlu. Na olo ketok tahapan ni ulaon i do tong. Ah, mesti ulaon muse habis on. Kan tadi do nai. Ai nga nengke habis, nga nengke habis. Kan nga taboto i, kan nga taboto tahapan, selesai fisik pesta. Porlu hepeng tusi. Unang pola dahat sahat be tong tu toru annon, tu pelataran na di toru i. Molo sahat annon tusi hape nga sega aspal muse tong, aspal muse i ate. Nga ganjang hian i. Mambaen tembok muse. Hah? Mambaen tembok muse. Tembok muse. Tembok sian toru. Artina songon on pikiri, molo holan sahat tusi ma jo, oke. Ah, ada kan? Alai i pe nuaeng hepeng tusi pe nuaeng so na nian tu so na binoto dope songon dia. Nga era bue, Bang. Oke lah, alai. Holan dibayar janji iman. Utangna be nga sae be. Asa di be. Mesti ngolok 150 juta masih pabungonta. Kan ma do nuaeng. I ma tong maksudhu kan, tarbuti ma na hudok. I ma nangkin alai jolo tasepakati ma nian, contohna tu dia do, molo tabagi dua ma jo nuaeng ulaon on dua tahap. Nah, molo tabaen, molo tasepakati ma jo rupani tahap satu holan fisik. Tanpa saring-saring. Nah, baru tahap dua berarti saring-saring tamba horja. Olo. Nah, kan? Molo kesulitan hita rupani fisik tamba saring-saring, tahap satu, tahap dua horja. Sonari songon on do ketua, taputushon ma. Dia do na lebih efisien, sapaket fisik dohot saring-saring, dohot sapaket saring-saring dohot aha, dohot pesta. Songon telengaling-aling ma hita. Olo, molo songon pertimbanganku songon on ma, Bang. Molo sapaket fisik tamba saring-saring, artinya tong tahap satu komplit imana. Komplit. Nga marisi be tugu, jala nga andap, nga tota be tarom. Oke. Na ra i kan agendanta, patotahon tarom dohot mambaen tugu. Nah, jadi molo nga sahat fisik, masuk saring-saring, masuk goar, nga tota jo sebetulna be ulaon on. Daong dope, gantung do torus i. Holan na alai kan, hita kan mamereng sian efisienna do hita sonari. Kan nga hudokkon argumentasina nangkiningan, dua hali ro mandok paronta hula-hula. Ai na raha i halak si Pak Denis ma na laho tu Buangga Raja. Holan dua halak. Alana songon on, ndang boi be ra, alana nga tamulai peletakan batu pertama. Nga ro halak i sude, nga godang. Olo tong, ba boi ma tong dilapit do hata da ba di ulaon bolon di horja on ma hamu, raja nami. Rame-rame ninna. Jadi tu ulaon horja, boi ma hita annon lebih santai. Boi hita punya waktu lebih tenggang waktu lebih besar, lebih banyak. Marhua. Jadi nga naeng kapan goar-goarna i sude kan? Nang bah, malu. Daripada na tona gabe 2 taon annon ndang i. Asa boi baen tahorja. Sai kosong. Gabe sempat marasar non tabuan. Marasar daldal. Olo jo, Ompu Keko. Oi. Unang sempat marasar daldal annon di aha i. Di inganan ni saring-saring i. Rezeki do i. Ai ro na tong, ro na tong pe. Molo sai tahuru, tahuru. Ndang boi tarjangkit na tong keramik i. Licin do i. Tu lubang ni saring-saring i do na hudok. Tu inganan ni saring-saring i. Gabe sanga anu marasar na tabuan. Ai porlu ma saring-saring i ho. Ai tano na mandok tusi be tusi. Tano sanggorom na mandok tusi. Ai na hudok tong, nang i molo gabe 2 taon ma contohna asa tarpapungu biadana na tu horja. Selama 2 taon i kosong imana kan? Ai ditutup do i. Wih, ndang masalah tutup dan tidak tutup. Na hudok kosong ma tugu i. Kan i do nuaeng on. Ai molo kosong korata, ai memang ai kosong, da sonang do memang na aha i bagas di tu Libong memang na aha. Ai kosong, ai ba, molo kosong huroha. Berarti na tong ba ulaonta gaing-gaing i do. Daong. Gaing-gaing i. Alai hamu ma ba. Alai na jelas molo songon au marpandapot. Taalak ma dos ni tahi sian parhuta. Ba molo ketemu do annon pandapot i tu parhuta. Oke, oke saja. Ina ma i unang pola sai taparsoalhon i satusi. Artina songon on ma baen, unang pola formal baen jo annon mangkatai di huta, unang pola i tor parpungu marrapot. Laho ma jo mangkatahatai tu angka na tua-tua i sis. Nian tu fisik dope nuaeng konsentrasi ni ulaonta on alai. Ndang sala ra amang uda, amang na tua, amang tu ise ma angka na tua-tuanta isi nuaeng. Molo na marlaning-laning jo hita mangkatai tu selanjutna annon tarsongon dia do hira-hira na masa dison, tarnimu ma jo tong. Unang pola resmi dibaen. Oi do. Olo. Botoonmu do annon i kesimpulan sian beberapa orang. Mangkatai tu na sada an, laho muse tu aha, tu aha do goarna on. Tu Sitonggi-tonggi, laho tu Blok Siampa. Anggo adong do waktu saminggu disi. Jadi tor boi do dapot on mambaen kesimpulan. Songon dia pandapot ni parhuta taringot tusi. Namuna ma i, berapa kali, ai hita nuaeng na tahatai tahe na sambil paima donganta do hita anggo hasi. Ai so adong keputusan ni rapat on annon do i, holan hita na opat do ni. I do. Songon na aha ma tong wacana ma jo nuaeng on. I do. Songon i ma baen anggia isan. I do ate. Marlaning-laning ma jo. Songon na hira boi na ra martopi on nuaeng. Aha on tugu on. Tabaen ma memang na 2 bulan nuaeng hera-hera boi ra taringot tong alai. Selanjutna ma annon tarsongon dia do biasa na masa dison molo pola songon on timbona. Tarak ni na aha na dipatangkok. Nimmu ma annon ge atu halahi. Alai, tua i nimmu asa dua-dua galas, asa songon na garangko, tahon na i do. Dokkon jo, dokkon tu bapatua i jo asa ibaen jo tabo tua i. I do. Ono ge betes manis di nupo, pas. Ala ni tuak i ningku tu laenta, hurang aha do ninna. I do. Cocok. Baru ko na tok sebelum di aha, aslinya badak pola, anggo masalah harga, gampang ma iba nimmu. Lumayan do tuak ni darahi mana ini iba. Botomu 2.000 sagalas, ba tong ko sarupa i. Pe 5.000 tong ko sagalas. Aho pe. Kerjaonmu ma ia. Ba mungkin da ina do hora, mungkin hurang aha hora. Anggo songon iba na so binoto da ni tuak. Molo paet ndang tabo, i do. Molo tonggi tabo ma i. Sapala pinda jo tu kedi tua i stokkin. Ai ribut ia do sihon na marende, na rai ma sihon na marende. Sutar beha. Marende bang jasa di sadihuton. Na hudokkon molo siba laho marjum. Gabe ndang tarbege. Batu jabu tong buat tua i jo donganmu tusi ha. Mura do i. Kan disi do. Bapak ni si aha, ise do bapak ni si Erik. I do hida halak i nangkiningan nian. Alai so, aduh, jauh hulala. Telepon, taruh tua i tu sombu nimmu. Jadi nga laho tu lokasi, ndang sanga ho laho nangkin. Ah, nga borngin na sahat. Senter nangkin. Pakai senter ho. Asa minggu nai be son. Ai. Barang atau, ndang masalah na saminggu nai, sabulan nai, ndang masalah, alai ko parjolo do tu jo, ba laho buat senter i. Donganan ni oki do ho si. Jaga-jagaonna do ho. Sahala datu, martumbur, raja boksu, hajuruan manjaga ho. Martumbur ama. Opat i, opat sudut kan? Baru deh. Nga ro be ompung imu. Diboto hamu do goar ni dolok i na jolo? Goar aha do pernah? Inganan ni tugu i? Ima Dolok Parngiulan. Boh. Dolok aha? Parngiulan, marngiul. Parngiul. Oh, parsiul. Oh, marngiul do. Beda do marsiul dohot marngiul. Molo marngiul marende-marende, alai pake ninna. Oh, iya, deh. I do Dolok Parngiulan. Molo marngiul apa do? Jadi na jolo di sidang i. Molo adong doli-doli ni mangiririk sana anak boru, tusi ma laho hira na bersemedi manang na martangiang, martangiang ma dohonon, marngiul ma sian i. Tu diarahon ma imana tu na ditujuna manang na idia anak boru i. Molo di Sigotong Julu do imana, dompak i ma marngiul. Oh. Songon i ma na jolo. I do baen na goar ni Dolok Parngiulan. Berarti adong hian do bona ni bagot disi ate. Ndang huboto ba. Sian bapa na jolo huboto i. Ai sering hian do hami na boru dohot bapa tusi marburu hami na dua. Na hea do tarbangkar i ma tempat ni tugu i, tarbangkar ma i na jolo i. Tubu ma i sian angka dandan na kuning-kuning i. Na sibigo. Hea do ilak hamu i? Bah. Sarupa do hita rap mangallang i, ahu pe da, baen ndang sarupa, sasigotong do ah. Dung i pe, dung tarbangkar ma i, hambar ma aha i. Hambar ma, ndang hea be dipake disi gabe Dolok Parngiulan. Hambar ma parmingguan i. Alai coba jo sungkun amang uda na si aha. Ise na tumuan nuaeng isi? Ompu Sester. Ah. Coba ma sungkunan noni. Ompu Sinatalia. Do inganan ni tugu ni ompunta nimmu do on. Ompu Sinatalia nama. Ini ma tumua. Na mangulai, ma na mangulai sini ompu, mangulai si pangadilan. Diboto i do berai. Ompu Sester. I do, parduli siapa? Ise be roa be. Sorang be na mangurusi. Hukum ma jo i. Aha do goar ni duluhon na jolo i ma. Olo didok dope i, kori dokkon goarna do parngiulan. Iya sih. Aku na songon i be, iya sude halak be songon i do. Ia ndang pola ndang boi dohonon i pak ni Dolok Sibutuha. Daong. Ndang termasuk be pak ni Dolok Sibutuha te. Daong. Tersendiri dolok ni. Tersendiri dolok ni. Ai Dolok Sibutuha kan na ro songon butuha do bentukna na jolo. Dung dibaen ma i situgu ni marga Tambunan i. Dolok Mulia Masundung gabe inna ma. Ingkon baenonta do memang goar ni bah. Dolok Parngiulan i. Taresmihon ma i di WA i te. Daong, jolo sungkun ma jo anggia natuatua i asa lebih pasti ma na. Alai na jelas molo bapakku na jolo ala parboru do bapa. Goarna. Ipaboa do na jolo Dolok Parngiulan ma goarna. Ompungku tahe, ompung borungku. Dihatahon dope tu i Dolok Parngiulan i. Hoi doke. Alai ra ndang si Tedak diboto, si Tedak. Si Tedak. Hah? Parsamosir. Bah. Molo si Tedak diboto ho do? Bah, aha ma na so huboto anggo tombak-tombak ni no SB. Parbandolan. I do ndang huboto, Parbandolan. Alai dalan tu tombakmu. Ah. Waduh. Dalan tu sibulni. Na di Parbandolan di saya, na lupa do ra bah. Dolok ni hauma ni si aha i tu, hauma ni si laenta, laenta par aha? Par Hah? Parhobang gereja. Ndang, parhuta dolok, laenta, pala laenta. Situbuk, santabi. Di Oh, la, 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 oke, oke. Kan baribana i nuaeng tu aha i kan. La, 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 la. Iya, i ma Parbandolan. Ah, huingot i. Iya, Parbandolan. Na huingot do na jolo tinggal ahangku di Siparang, tangis-tangis au do bah. Di Parbandolan. Ai margoar-goar hian do huroha na jolo i angka dolok-dolok i baen ompunta i. Dolok si aha, si Pirani Manuk dia do tahe. Hah? Ndak kotak na dia. Si Pirani Manuk. Aduh, dolok si Pirani Manuk dah. Dolok si Dua-dua do huboto. Oh, di Lumban Sidari. Ai adong do ibototta na matua tusi. Tu Dolok si Dua-dua. Iboto ni Ompung si Rubin kan? Dan udah siap. Alak si Ramses. Oh, iya. Na, ito mulak ni si Ramses. Ito ni Ompung Dolina. Jadi i ma jo huula di huta on saminggu on ate. I ma jo huula. Mangalului format ni ulaon i. Olo, olo. I ma huula dohot manarui batu bata i, songon kan nonang ni alak i. Cok semen. Ah, ngantak semen i, mangangkat keramik i tu ginjang. Tong karejo. Ai karejo do tukang i na saha on. Ate. Sore na. Dia nga i timbun tangga i. Nantoari. I do nantoari ra. Nangkining ari Sabtu. Ari Minggu nangkining. Ah. Oh. Ari Minggu sonari. Oh, i do ari Minggu. Na so marminggu do nangkin roha. Purdi do hami ya. Ora elabora. Jadi bahasa ndang otom na ari Minggu sonari. Nga mulai. Ai iba pe nga marumur, nga lansia. Ba i biasa nama i. Nga matua tong nimmu. Sarupa ma dong, dok Parsamosir. Imana pe ngolo lupa. Ah, buruk lupa kurang, bah. Bah, bah. Ah, iya. Ise ma manutup rapotta on? Anggo so adong be sihataan. So adong be. Jadi tertutup nimmu. Oh, ya, Bang. Ngeri ni. Ah, penganeng muru ma, Bang, ah, mirip. Laja stok itu bini tu aja, bah. Toe ma. Horas jala gabe, Mak. Horas, horas, bara. Selamat malam, Mak. Horas. Oke. Oke, horas. Oke, horas, horas. Oke, baik.